Khe abo ni kau no salai nai Christian nouhkhong. Khe besi practical kau bai le chung hahsoing nai ya. Khe Christian nouhkhong le brekhe ong nai ma nouhkhong hing khe, mma-mpha bu Isor no kri nai, bsa rao bu Isor no kri nai, Isor je daito rimo no bu tang tongmo khe paisa. Khe nouhkhong le sbo tong, mma tong, mpha tong, bsa tong. Mpha pho kri nai, bsa pho kri nai, mma pho Isor no kri nai hing khe ba, abo no ha khe Isor ni nouh, Christian nouhkhong le. Khe abo no srung nai nai Christian nouhkhong. Christian nouhkhong le brekhe ong yagphi nai? Bo nouhkhong, Christian nouhkhong ong khe abo ni mmul le brekhe ongphi? Ba Christian nouhkhong ni mmul le ba brom le Isor no nouhkhong ni bkhrao khe ou. Ne? Khe Isor no bkhrao khe ou hing khe, nrao no khe taoh sa nai nang tong ha, Isor no nouhkhong ni bkhrao khe di. Bo se Isor ni nouhkhong, Christian nouhkhong hing ye nrao si bini bai khe nouh khaoh ye tongnai hing khe, bkhrao khemo chung nang ou. Khe mmul no chung laphi nai poila wo khe Jihosua 24 ni tang 15. Khe aboro wo Jihosua Israel jati no abo piyaptui bai duhhiolmo ha wo tuising ye tuinang ha. Do. Hing khe piyaptui bai duhhiolmo ha hing khe abo le smai tang ye rinai hingmo ha wo tuising nam se. Khe brao aro souh ha. Taoh le Jihosua Israel bsa rao no tuithe tongnaima ni jora pho no kathaoh samo nung ha. Khe pa aro wo smai tangmo ha wo brao hahsoingpai ye Jihosua brao no kau sa mi. Taoh le Isor rimo ha pho no chung hahphi mai ha, nrao le brekhe tongphi nai. Khe aboro wo bung gbangma sermon klauma khe ye Israel jati no sapaimo ni yakgu khe, bung song nrao sbo no moing nai. Israel bsa rao no nrao sbo no moing nai. Nrao le je pho no nrao sbo no moing nai thi rao ma le nrao ni nouhkhong, ba nini saoh guthe bai nini nouhkhong wo se tong ou. Arpho Jihosua samo khe, ang bai aini nouhkhong le Kchusoyang no se je pho moing nai. Khe Isor no brao ni nouhkhong ni bkhrao khemo. Bkhrao mane nouhkhong ni bagra khemo. Ong ha do. Khe chung Isor no chini nouhkhong ni bkhrao khe naima bari khe nangmo chini thing yo tong ou. Kma mi? Bo mi Isor se chung no taoh mlei khe ne. Are de. Khe sastro wo sa ou, Adam bai Hoba no taoh ye chla broi khe bung taoh ha, yagmo ska. Bo ni baoh no chla le mma-mpha no kaoh ye bihih no bai ou. Khe broi pho mma-mpha no kaoh ye chla ha no bai ou. Are khe hing yagmo abo family khrouhnoi kailaimo bai nouhkhong kaimo le Isor se kai ou. Ska. Khe Isor kaimo dei no Isor se abo nouh ni yarung ong naima nangma tong ou. Khe Isor se hamari ni yarung, ba asirbad ni yarung ong tong mi hing khe. Chung ba bo kailai phuh wo srabo prarthana hing ye chung kainai rao no yasku pari ye prarthana khe ou. Ma bai khe phi, Isor se jeba poto pho asirbad le yarung se hingmo ni bthai se do. Khe abo dei no Kuare Rchamung 127 ni 1 wo soi ou, Isor tang ya khe areing se hingmo do. Isor tang ya khe areing se. Bo Isor nouhkhong wo tong ye, Isor no bkhrao khe ya khe areing se. Mane Isor ni, bo nouhkhong wo Isor kroi khe areing se. Taoh nang sa tong khna. Sa ha bo Christian ni khui pho bo Hindu rao pho nouhkhong ba kchang mang pai tong le. Chung tong khna. Ong khna. Arpho abo Isor nouhkhong, bung tong ye nouhkhong kaimo wo ekdom plung khe ye samari srabo plung khe ong ye Isor choungtoimo suh khe ongmaima le kasouhmaimo hing ye le kroi. Chung se nuh ya ska. Mami chini Christian rao ni bsing pho chung Khristo no nouhkhong ni bkhrao khe ye chung hingnaima pho no chung kroithaih na, abo ye chung ching chung pho chung nuhlai ya na. Bo se Isor no bkhrao khe ye hingnaima ni nouhkhong hammo bai khakchangmung kplung khe tongmo ma. Abo le chung chungmaimo slái bara khe se asirbad le maipai tongnai tong. Chung nuhmo slái. Toro chung to asuh bang se nuhlai ya do. Khe chini bsing pho ada le tongpai ou. Khe Khristo no mai ye Isor no bkhrao, nouhsingkho ni bkhrao hingmo ma le, saohguthe ni pho bkhrao khe ha. Khe bihih bsai pho Isor no brao brom rilai ha, abo ni bsa no pho brom rilai ha. Isor se bo nouhkhong le bagra hing ye brao Isor no brom rimo ni baoh ye, Isor ni kau dei brao hinglaimo ni baoh ye se, tini bo chini mondoli ni pho gbangma nouhkhong wo Christian yakho phuh wo bai Christian ongpai yakgu wo slái thanngmo gbangma tongpai ou. Khe 128 kuare rchamung no khna yakgu taohsa, ang nai pho tong ou. Khe Christian nouhkhong, aboro wo khrouhnoi nouhkhong ni tongmung, tuimung, tangmung pho Isor ni phrungmo se chuther. Ba khrouhnoi ongnaima ni, ba nouhkhong ni tongmung, nouhkhong ni tuimung, nouhkhong ni tangmung, brekhe tongphi nai, brekhe cháphi nai, brekhe jugaphi nai, jote jat nouhkhong no chole ri ye kaham khe Isor bai khe ye khakchangmo khe ye nouhkhong kchangma khe tuisa naima phrungmung se, pa phrungmung slái le kchuther hing se ska. Pa phrungmung slái le kchuther. Hindu pho, Moslem pho phrung khna, arpho bo Isor kthangha ni phrungmung, nouhkhong taoh ye, tori ye, tuisa ye, hamri ye, tuisa ye phrung naima Isor ni phrungmung bo kchuther. Isor ong khe ba bini phrungmung pho kchuther ong mi, nouhkhong brekhe chole nai phrungmung pho Isor ni thing se kchuther. Nini ma phrungmung mai ou. Ang bo no chung chini nouhkhong no, nouhkhong wo Isor no bkhrao khe ye chung tuinaima chung nang ou. Ne, are de. Khe nouhkhong no bkhrao hingmo ni, nouhkhong wo Jisu no ba Isor no bkhrao khemo mani hingmo le, jeba poto pho Isor no chung skang tuinai hingmo ma se. Ska, jeba poto pho Isor no skang tuinai. Khe chung le tui ni tuiphi mai ha. Prosno le nuh ang se khe thai. Tuimai ya ong nang ming khe, bkhrao khe di. Hingmo kau le chung, ang no hing yag mi se hing ye chung chounglai mai khe, nai. Akhe, khephi ye tuinang ming sing khe, aini nouhkhong le Isor se bkhrao, bung no bkhrao nang nai. Khe thainoima. Abo Christian nouhkhong wo le, krungmo kaham ongnaima se. Abo khe bihih bsai ni krungmo, tei bo chung salaimo krungmo ma kaham. Khe bo le sasi ya mani tong ni tei sal wo salaiphi ha ba ne. Arpho sa, Ephesi bsung sungba ni 21 33 wo khe, aro wo phruh ou, bsai rao no khe bihih no Khristo khathoinai mthoh hiao dei, hiao nai. Khe Christian nouhkhong wo, Christian nouhkhong wo, abo nouhkhong ni bsai rao le bihih no Khristo khathoinai mthoh no hiao dei, hiao naiha bsai se. Khristo khathoinai mthoh no hiao dei, hiao naiha. Khe bihih khe bsai no brom ri nai, akhe kau la nai ong ou. Khe, Khristo bai khathoinai mthoh krung ye tongmo dei krunglai ye tong nai. Tei bo sa pho no ma sa ha. Ekta nangmo tong bo ye, khaphang tui di ska. Kra phung ya. Kau kra pho no chung ma salai khna. Ska. Arpho bihih bsai kaulai ye tini tuthai judamo rao le, bari khe, kothe ma se. Si ha. Bkha tui di. Lachimo rao tongpai khna. Thuthai kho pal thoi ya pho tamo ba ye na. Arpho lachimo rao no pho Isor se abo phaikhlai khui nai. Phaikhlai ye tini yo thuthai khongha wo tini yo bihih bsai abo dei khe ye thu ye. Tini yo phola wo, baimthui yo, akhe kaumung wo krunglai ye tongmo ma, srah ye tongmo ma, abo nang ou. Khe, bsai bihih no hamyagmo no nuhmo bai se bsa rao Isor no hamyagnaima pho simai yagnaima lama tong ou. Bo no ang thai sa ni mchu ou. Chini Isor le hiaoma nang ha se, chini Isor le uaingsouhma nang ha se, chini Isor le maya nang ha se, chini Isor le, tini yo chung no mruh bi ye tong ou hingmo ma. Ska. Khe bsayouh nai rao no thaiha ma saphi nai. Nini bsa Isor ni hiaomo no si ya nai ni panda wo, chini mpha Isor ni hiaomo no si ya nai ni panda wo, nung mpha ong nai. Nini bihih no hamyagmo ma, abo ni deing yo se snung nai. Ska. Khe taoh thaiha saphi nai. Bsai bihih no bugrao khe nai. Bini bsa snungphi nai khe le, Khristo khathoinai mthoh no, bsai rao bihih no hiao dei se Khristo pho khathoinai mthoh no hiao ou hing ye, Khristo hiaomo ma no snung nai ni panda wo, bsai rao bihih no hiaomo bai khe sulai saphi khe, jang bsai bu bihih no bugra ong tong khe le, abo bini gyan wo le, bsa ni gyan wo le process khe lamai ya ska. Brekhe ye bo. Apa ba, bsai khe ongphi ye bihih no bugra ongphi tongmo. Are hingmo souhphai ou ska. Bo se, abo bsai mpha ong nai bihih no, mpha ong nai bini mma no, ba bo bsai ha bini bihih no hiaomo, bari khe hiao mi, maya khe mi, abo maya no nuh ye tongmo ni panda wo, Khristo khathoinai mthoh no hiaomo hing ye sama abo no bini brain wo automatic khe bung rom ye lamai nai ska. Si ha de. Khe bo ye chung chini bo elaka wo khe chung Bru rao se phi sna. Bihih no maya khemo pho chung khe khau khau se khe phi ou. Ska. Maya khemo. Are khe yak ronglai tong pho, tarom sti. Pho hing phi nai ska. Kata rao klái tong pho thanng khosa pho siya ma se ba khe, lachi, lachi di pho rom khosa nai pho lachi thing pho. Abo dei pho khon ma se. Khe akhe se ong ou, mane chung khe, mane bihih bsai yo chung hamyaklaimo no chung phnuhmai nai nang chini bsa rao no, hingmo kau se ska. Chini bsa rao no chung phnuhmai nai nang. Mami, abo nuh wo se bsa rao pho snung nai. Siha. Nale bsa rao ba chini thing yo kma snung no. Bsa rao snam. Mane bsa houhgra ong ye, tosa ye, broi laphai khe. Snam balai nang ba bu, tui bu din ma koro ba snung phi la hi. Mano nai, mano nai snung na. Hing yo thanng khe le, ong ya ska. Khe, abo ye, chung abo pho phnuh nai no. Khe Isor le hiaoma nang ha mpha sei hingmo no, mpha bugrao ni bsa rao le yachaoh yag naima kraohma pho ongmai ou. Kauboi de kauphi. Kauboi sei ska. Mami mpha kroi khe ma bsa rao gbangma, jang Western countries wo, America rao, kma rao wo na. Mpha Isor, brouh mnusu no hiaomo, abo bthaimo no brao ni khaphang bai khe ye choungsuh ye, choungchari mi ya khe ong ou. Mami mpha kroi, bsa mbo ye. Ska. Nale bihih no bera ye, bsa no bera ye thanngnaima mpha pho tong bo ye. Mpha hiaomo ni maya no brao mai smai ya bo ye. Isor hiao mi hingmo ma, mpha Isor hiaomo hingmo ma no brao ni gian wo chung ye mchi lamai ya. Abo ye krungmo kaham ong nai bihih bsai, abo nouhkhong wo pho tong nai. Mane Christian nouhkhong ba le phi ou, khrouhnoi bu pal pho thu ya, thuthai bu juda. Khe omo bai le Christian nouhkhong mai ya. Nung baptisma le Christian sei, hing ye. Bsai pho Christian, bihih pho Christian, bsa rao pho Christian sei, bai le Christian nouhkhong le ong thanng ya. Hingmo kau se ska. Khe tre khe parenting. Abo khe Christian nouhkhong wo le mma-mpha bsa rao no phrungmo ma tong ou. Isor no krimo bai bsa no tuisamo. Khe bo Ephesi bsung sungdouhma ni tangha chini tangthamma, aboro sa ou, mma-mpha, tangthamma wo de tang se tong ou abo, chaiha rao no khe kau la di hing yag ou, khe mpha sung, mma-mpha sung no khe bsa rao no gingslai yama ni phrung di yagmo. Khe mti kautma pho abo no, mti kautma no sasoi tongmo tong, mpha phrungmo, mma samo kau la ye ta, la ya ye ta tong di yagmo. Mani mpha pho phrung ou, mma pho phrung ou. Akhe mti kautma ni 22 ni soi rao wo chraipang sning phrung ye tuisa di, hingmo ma rao. Khe Christian nouhkhong wo le mpha rao bsa no phrung ye tuisa ni hingmo ma chresta khemo ma tong ou. Ska. Abo ye Christian nouhkhong wo hing yagphi tong ye bsa rao no phrungmo kroi sing khe, abo le Christian nouhkhong pura khe ongsuhmai ya. Isor ni kau phrungnai, phrungmo hing na. Tuimung ri snammo, porphe 12 ni tangkurnoi tangdouh chahai rao no phrung ye tuisanaima. Khe bo parenting yo, mane chahai rao no palao ye phrung ye tuisanaima wo, bo khe Christian parenting, parenting hingmo khe phrung ye tuisanaima se. Ska, phrung ye tuisanaima. Bo phrung ye tuisanaima wo, Isor ni kau phrungmo ma, abo khe ek number. Ska, ek number. Khe dui number ma khe maya bai khorai yag naima, khorai ye snam yag naima. Khe maya bai khorai ye snam nai mma-mpha ong ni nang ou. Ska, khe chini bsa rao manoi ta khau di hing ye khauphi nang khe mpha rao gingsa khe abo bsa no ma khe no. Bunai ne, brekhe bu. Abo bumo pho chung tongphi ou ska. Bsa rao manoi khaumo, mambo khau mi nung gingsa ye bumo ba nini ging no youh ri nai ni panda de nung bu, ba bsa ham nai ni panda de nung bu. Apho nangphi ou. Jora jora wo chini bsa rao tang dera thanng phuh rao wo chung gingsa thanng khe, chini ging youh ri ye chung buatma nai thanng ou ska. Abo chaya. Abo ong khe búthaih rimo thanngma se. Ska. Búthaih rimo thanngma se. Abo ye sob somoi chung si nai, maya bai se khorai ye chung snam yag nai, chini bsa rao no le. Abo khe nung bu pho tma, bung kromo sikhlai doi ni panda wo se ong nai abo. Siya. Khe master rao pho keha keha bu discipline khe ni, discipline khe ni mo le nini ging youh ye, youh ri ye búthaih mai ya. Ska. Ging youh ri ye bunai ri tong ha ta, bsa rao no keha suh rao. Tong ou keha keha mpha, keha keha mma abo dei ma do. Ta bu di. Khe bsa rao no nang buphi pho nang, mane, Isor rimo gian tong nang khe, asuh jora bu pho ha rao nai. Nung phrung ni mo bo mchi sao khe ba ha le koi ne. Khoraimo bai, bumo bai. Keha brouh ni samo tong ou. Gari kta paipai droi, bsa thung dei thung dei, mpha ni gari matang bai tri ri dei thanng mi hing, bumo lai ye hospital kláihoh thanng mi hing. Samo tong ou ska. Chung abo dei thanng pho gothe phi, abo khe ging pai ri ye chung bumo ha na. Khe abo chrai le siya koi. Khe, je khe prarthana khe phlai di, bo khe, bsa rao bai khe ye prarthana khe phlai naima. Ska, bo le ju se prarthana khe di, mon kau se 1 Thessalonika 5:17. Khe sbo bai, bihih bai pho khe di, bsa bai pho khe di, joto nouh rao bai pho khe di, are hingmo mthema se do. Hing khe, Isor no khathoi thing yo naithaima khe bsa rao no nuh yag nai. Ska, bo Christian parenting, abo no nung le keha example se naithaima se do. Ang bo ye nang sa nai, chini Isor sbo, chumari bai brom nang ha. Chumari bai brom nang ha, phainangther ha. Isor no nung abo dei khe khathoi khe, Isor le phainangther se hing ye nung, mpha ong nai, mma ong nai nung khathoi ye, Isor no kchaih khe rom ye, Isor ni phaing no asa nai hing khe abo bsa pho, Isor ni phaing tongmo ma no, nini deing yo se si nai. Ska, are de, nini deing yo se si ma tong ou. Khe Isor ni moilo, bini moilo bai bini brom, moilo no si khe, tini, Isor ni samung no poh bera ye, purthimbi ni haba ba ha samung no nung ruhphreh nang ye, nung aro wo rangkha poicha don sompoti mai man no hing nang thanng khe, bsa rao kma hing nai. Isor ni moilo le abo apa ruhphreh thanngmo manoi moilo bai apho kroi hing ye se, bsa rao le snung thanng nai se do. Are de. Khe ong mi panda wo, bo rao slái pho Isor le moilo tong ou hingmo ma nung thik khe tong ye phnuh khe, abo bsa rao pho abo se. Ami Christian parenting yo mma mpha ong ye palao sa tei bimo wo, sudu Isor ni kau phrungmo ya, sudu maya bai khoraimo ya, prarthana khe phaimo ya. Ska, nung naithaima khe phnuhmo ma pho, abo Christian parenting se ska. Abo bari khe nang ou. Khe bo ni bthaima uchih ha. Ada ada phruh khe bsa rao no phrung thing yo, mai chá phuh wo phrung ska. Bsa rao no phrung phuh le, mai chá phuh le phrung nai ya do. Khe suh de phrung bsa rao no, mai chá sa khe no. Dera nung pho bo budimo rao le gothe ya. Bini bai pho jate ja bo sa wo kma bo ong khe, bsala le mai se thaoh ya thanng nai ha. Ne? Are de. Khe practical na bo khe, mai chá phuh wo ta phrung di. Ska, mai chá pho phrung khe abo ni bsa le, sagung ware khe mai pho chánai ya, bahcha thanngnaima sei. Ska. Ekhe chung bangma Christian mma-mpha rao bo mistake khe ou ska. Bo rao kroi, mai chá phuh wo ta phrung di. Nini tre jora kroi de. Nung jora snam na di, bsa no nung phruhnai ni panda wo, asuh so khe nangmo tong mi ni panda wo, mai chá phuh khui nung jora mai ya de. Jora snam na nai se ska. Khe mai chálaimo le smailai ye tongma se. Abo samung dui bo khe brao aro wo, ju awai rao ma tang khe le mai, mane chá smailai ou hing se ska. Chá smailai ou. Abo le fellowship ni panda se, mai chálai phuh le taoh chung tini yo mai chálai ha le ne. Aro kha smailai ye khakchanglai tongma se. O Bible wo nai pho Esau bai Jakob brao phehlai ye thanng phuh wo, yagu hamlaipai phuh wo, mane hamlai no ha malailai ha arphuh wo, tre khakchanglai ye hamlai ye kha smailai nai ni panda wo brao mai chálai thanng ou. Ska. Khe mai chálaimo le abo kha hamlai nai smailai nai ni panda wo se, phruhman jora latman baoh ye ya. Ang baoh ye, chung si ya nai. Mphuh wo phrungphi ya nai. Alada khe somoi la di. Ska. Koi khoraimo le bthai khamai ou. Chousuh ye tang yagmo ong khe. Nung khoraimo pho. Je maimo jora. Ei, abo ha, angsala beraimo suh phai pho hing thanng are khe sao khe ong khe. Abo pho phrungmo gothe ya kho ska. Chousuh ye aini bsa no ang kma sa nai. Nung prarthana khe ye phrung nai se. Chrai steh ong pho tongthou, prarthana le chung khe ye se, chung phrungnaima, chung nangmo ma le tong ou. Bo se chung practical wo asuh chung souhmai ya na, ang nijer pho se, bo no try khe nai mi, souhmai ya, arpho phai di, pala khe chung, bo lama no hinglai na. Himang kau simsa rao no, khorai thing yo chung, bthai khare nai, chini khoraimo bthai khare nai ni panda wo, ang brekhe sa nai, kma no sa nai, brekhe phrung nai, bo chrai steh no phruhma le brekhe ye, abo Isor ni gian chung nang mi ni panda wo, chung suh ye, Isor ni prarthana khe ye, chung nang mi. Khe bo sa nai khe na, phrungnaiha tini wo khe, pah ni se somoi hing ye tong ou. Himle ska pah ni se somoi hing ye tongphi ou. Hing khe bo nai khe na, Mti kautma 19:18. Snam jora wo se bsala no nal khe snam ye tuisa di. Bung klái thanng yag naima wo nung bkha ta ri di. Snam jora wo se snam di hing yag ou. Mane snam jora wo jora kha khe la ye snam mani nung khe di hingmo kau se. Je snamma discipline le haphazard ya, haphazard manner hingmo khe, no bujuwa jukri khe, je mata khe, je maimo jora wo hingmo kau ha na ska. Je gothemo wo hing, akhe ya. Khe sahung khe ye prarthana pai ye. Bo khe, nung khorai nai pho, especially houhgra tenai rao no khorai nai khe, prarthana pai ye, prarthana pala khe nouhkhong ha khe khelaimo pai ye se nung thanng ye sanai bo sa di, kau se ha. Khe prarthana jora wo saphi pho kma nai, prarthana le kroi kha. Ne? Aro kha koi le kha phehlai ye prarthana jora wo se lamai si ya. Ska, prarthana pai ye, thanng ye, phrungnaima pho phrungma chung khe na. Khe phrungmo khoraimo le thaohmo hing ye kroi. Miya khe sapai ha le. Sanai nang si ya. Ong ya kau ha na ska. Mane, nang mi khe salboi yo, nang mi khe barboi yo, nang mi khe talboi yo. Je bini kroder abo ruh wo. Khe kroder ongphi ya pho, boi bthaima ni kautma no ju se chung phrung ye tuisa tini no. Khe taoh pai tong le khe ne, khrouhnoi rao, khe khrouhnoi rao ni samung brang tang khe, to khe bsa rao ha. Bsa rao pho Isor no kri nai bsa ong khe, abo no Christian nouhkhong ha, ne? Khe hingkhouhmo mma-mpha no bau di. Bau khe ba pai ha le. Nung phrung tuisamo rao se ha ska abo. Khe Kolosa 3:20 wo sa ou, mane mma-mpha ni kau no jeba pho la di hingma. Jeba pho la di hingma pap bo lapai mai ni de. Tani aro bo no the pai la di hingma pho. Bsa rao le laphi nai de. Mane samung hamya thohmo pho laphi nai de. Are ya. Ephesi bsung sungdouhma ni tahama wo sa ou, mane, bo le Khristo ni thing yo thamo samung sei, yagmo ma. Je Isor ni phrungmo ma bai khe ye gothemo kthamo nima samung ni jora wo se chung mma-mpha ni kau pho chung la nai. Mami samung Acts, samung boi yo aro bo Pitor samo tong ou. Brouh ni kaulamo se le Isor ni kaulamo se ham ou. Mane brouh ni mma-mpha ni kau la thing yo, abo Isor ni kau phehnang thanngma ong thanng khe, mma-mpha ni kau pho chung lamai yag nai. Abo no Jisu bung pho sanam le khe ne, mma bai mpha pho phehlai naima, bo ye chang le phai ou hingmo. Ska. Khe ada le phehlai pai tongnaima pho tong ou. Phehlai ma jari ya se purthimbi yo. Christian ye Jisu no la thanngmo ni panda, mma-mpha bsa rao no pa ruhkhlai khuimo rao pho tongpai ou. Hing khe, chahai rao ni first commandment with promise. Mane Isor bai khe thohmo ni bsing yo, poila Isor thohmo kau ni loge wo, nung bo thohmo kau la khe, nung no bo ang bo ri nai hing yagmo ma. Abo le bo mma-mpha no baohma ni kau no siska. First commandment. Kauthai chima ni bsing yo, kau la khe nung no akhe khe nai hing yagmo. Abo Ephesi 6:2-3. Abo rao pho no chung nuh ou. Mami brang kau la ye mma-mpha no baoh tong khe, brang ni jibon wo ham ye tongma mai nai are hing ye Ephesi yo se ou. Hing khe, tre mungha Christian nouhkhong. Christian nouhkhong sei hing ye man panda wo tre keha mul khe, aro hiaomo plung tong. Ska, hiaomo plung. Khe chini Bru rao le chung boilai ya, bini jati yo, buktui jati hing ye saphi kha, Nagaland ni, nung berai pho, nung berai naiha pho thanng berai phi khe, mungha ya mungha le abo nouhkhong panda tunang phi ye thanngphi nai. Ska, abo nouhkhong no nung berai ye ang le thanngnaiha hing khe, mungha suh tuikhlai ma phai ya khe nung ma bai khouhphi ya. Khe nung berai naiha pho tunang thanng nai, nung baihkhouh naiha pho tuiphai nai se abo. Asuh so khe brao, mane, nouhkhong wo berai nai rao no brao yachaoh somo ma tong na. Khe abo dei khe chini nouhkhong pho hiaomo plung chung ong naima chini thing yo nangmo tong ou. Abo le Isor ni krimo ni deing yo se chung mai ou. Mpha pho Isor no kri nai, hiaoma plung. Khrouhnoi bu hiaolai tong ou, bsa rao no bu hiao tong ou, bsa rao pho hiao ni sinai ong thanng ha. Ska, abo ong khe, Johon 13 ni 35 sa ou, Bo bai no nrao chini rao ham yag hiaolai sing khe, joto brouh rao se nrao aini sichu hing ye si nai. Abo ye, je nouhkhong wo hiaolai ye tongmo ong sing khe, khrouhnoi hiaolai ye tongmo, bsa rao no hiaolai ye tongmo, bsa rao mma-mpha no hiaomo, maya khemo, abo tong sing khe, abo nuh sing khe, je thanngnai rao bu nuh nai nuh sing khe, abo bai no bo nouhkhong ni nouh brouh joto le Isor tongmo nouhkhong se ongphi ha lei hing ye se si ya nai. Bo maya plung nouhkhong se keha Christian family ni keha mul pho tongphi ou ska. Khe mul thaitham thaibroi kaha ne, khe borao mul, borao le chung pa, chung si ya phung ya, chung practical wo chung khuikhlai ya ni kau se. Ska. Abo chung practical wo chung khuikhlai naima nang ou. Hing khe, te keha taoh khe keha mpha ni, nouhsingkho ni, ong ye, abo pa ongphi nang pho, mpha ni keha daito alada khe ang sa ni mchuphimo khe, spiritual leader, phola ni tuiphang bung. Khe, teibo wo Isor ni kau miya pho sei, Hebrai bsong songchima ni 24-25 wo, nrao malaimo no, nrao malai ya tang di hingmo le nrao, mane, fellowship ni panda wo nrao malaimo, malai ya pho tang di. Mane nrao kuare thing yo nrao phai ya tang di. Khathoinai rao, mane rungha thungha khe ye Isor no kuare laimo, aro nrao phai ya tang di hing ye se. Khe abo no nung bsai, mpha keha thanngphi pho gothe phi ya, bihih keha pho thanngphi pho gothe phi ya, ne? Ang ro keha chini dol ma sa ni khe ne, nung keha phai nung ya, bihih no pho tui. Khe ang sasaoh are khe uaisuhphi nai mi. Chung pho bo samung no kha bai khe bari khe ye tui suhmai ya, tang suhmai ya dei khe ma tong klái ou hing. Roibar khe no phroi, roibar khe no phroi, roibar khe no phroi khe chung baihkhouhlai mi. Chini bihih sung le girja de hahphi mai, hahphi mai ya se chung le uaisuhmai ya se khaoh tham sa ha. Nouh wo. Chini kha girja chalphi nang mi. Ska. Khe, bsa tui no kuare nouh wo tuisingmo. Khebo, khe girja wo chraiha rao chiba, chikraomo le, sring sringmo ni slái le hamkuh ou. Ang khe ham mi nang ha ni ham yag. Aphi rao khe ka, che che khemo rao le ale betha khe ye. Mane ham yag ou. Chrai pho sning ya khe nuhsa bi phai mi. Ska. Keha skang pastor pho sa pho. Chiba chikrao khe chraiha rao kamo bai, nuilaimo ni khorang bai, kau samo ni khorang bai khe ye khnamo le, abo le, buskang ni panda wo, abo Isor ni panda wo, bo girja mondoli ni panda wo, Isor ni brouh khe bahchanaima tong ou hing ye, a samo ni khorang se hing ye bung sa ou. Ska. Ang pho thik ma tong bo rao khuising no ska. Buskang ni a samo, a sama ongmo ni khorang se. Ska. Abo ye chung sa le abo rao le chung mrem thaoh nai nal nam no, arpho. Rao le chung thaohpai mi ya. Khe pa bai pho chung beer pho no, mane, jrom silai pho no yachaohlai nai pho chung no bo tongphi ou. Abo pulpit ka kho ye bsa khaoh kma kma ong thanng ya khe le khe kau kri le khe ne. Khe, buskang ni asamo ni khorang se. Abo girza wo tuibi nai nang chini bsa rao no. Khe mpha se abo leader khe ong ye, tui naima chung no. Khe Mti kautma 20 ni 7. Sasaoh ni samung bai go chári ye tongmulti tongnai bini bsa rao le, bini yakgu wo le ham tongnai kha. Khe mma-mpha righteous ong khe, mane Isor no krimo bai tongmulti khe tongnai khe bsa rao pho ham tongnai kha hingmo le brao mma-mpha song hammo ni bthaima chánai hingmo ni kau ya. Bsa rao pho abo mpha ni deing yo sloih ye, mpha ni deing yo tini yo tongmultihma lam pho no brao hing nai, akhe Isor ni asirbad pho maima lama tongnai khe ong se. Khe, chung obo smai kcham rao tre chung uklau pherao nai khe, yarung sungching noima rao nai khe na, aboro sama tong ou. Abraham no samo, nung se aini kau la ye tongnang mi sing khe, nung no ang asirbad ri nai, nini bsa rao no ri nai, ksung broi, ksung ba, pa thaoh mi kroi khe nini brouh bsa tui brem no pa ang asirbad ri nai. Himba aini kau la ya ongnang mi sing khe, yarung wo chih ha, saphimo tong. Aini kau la ya mi sing khe, ang mpha ni hamyama ni baoh ye, bsa tui ni sahka wo ang ksung broi kari ye, ang hamyama tuibi nai, are hing ou. Khe chung bsa rao no ham mi sing khe, chung mpha rao pho ham nai nang ska. Luk 6 ni 40. Aro so, sichu ni bagra, sichu le bini bagra dei se ong nai. Khe sichu le bini bagra dei se ong nai. Abo ye, poila chung chung tong ra nai ha. Ang khe guru. Sichu khe aini bsa. Ska. Satro khe aini bsa, ang khe guru. Abo ye, aini bsa, abo aini sichu le ang guru dei se ong nai, ang mpha dei se ong nai. Ska. Chiha, ang mpha dei se ong nai. Khe, tau jora are khe nai ni aini club sa pho, ang kau sam dei sam ni khe saphi mi use ka wai bai ha. Bo, ang kau samo phloh khe khephi mai ha le bo ang sala pho mai mai use ka. Akhe se snung tong ou. Abo English bai tha si ou, Kaubru bai khe brekhe soima chari mai ya tong mi. Before children choose their heroes, they copy their father. Chraiha rao bra ni hero, nayok no ha. Aini favorite nayok le bo se, aini favorite nayok le bo se hing ya kho ni skang wo. Brao skang wo snungmo ma le mpha no se snung hing ou ska. Si ha. Abo ye chung mpha rao chung si nai chung le chini nouhsingkho wo ekta spiritual leader, phola ni tuiphang se. Mondoli wo nung tuiphang ni skang le nouhsingkho wo le nung phola ni tuiphang se nung ong ou. Abo no chung si nai. Hing khe chini chrai rao no chung phrung tuisa thing yo ekta chung gyan wo laruh tinma ska. Abo khe chini bsa rao no chung brekhe torlau sari ye phrung tuisa nai. Birthday phuh rao ang bo kau no ma sao. Luk 2 ni 22 tang 22ma ska. Tang 22 tang 22ma wo aro soi ou, akhe Jisu khasisa ye, tor ye, Isor bai brouh bai tre uaingsouh yagmo mairuh mairuh ha. Chini bsa rao khe brekhe ong no. Akhe hangkotor sa ye khasiya ongsa ye, Isor bai brouh bai tre, Isor bai brouh bai tre naisleh yagmo bangruh bangruh ha hingma dei khe chini bsa rao tor sa ou ne. Ne, ulta se. Aphi steh pho khe pa, pre pre ham kha le hing bam ye, chu, chum tong phi tongmo pho. Pre bo hang kom pham sa rao le paikhaoh ha hingma pho se, chini bsa rao no chung khe khesa phi tui phi phi ou. Ano ne. Are de. Abo ye, Jisu tola samo khe, bung khasi ou. Khasimo pho, khasi sa ye. Mane khasimo se, bare ruh, bare ruh se. Khe abo dei no bini bsaoh mang pho, tor ye bung lausa ha. Tor lausamo dei no abo khasimo pho bini thing yo, khasimo mane gian paruh paruh ong khe ma hala, Isor bai, brouh bai, uaingsouh yagmo pho, boruh, boruh ha. Abo dei khe chini bsa no chung tor ye, tuisa nai ma no. Abo ye mma-mpha ong ye Christian parenting yo chung betha khe nangmo tong. Khe borao no chini khaphang tui nai. Khe tre, chraiha rao ni thing bukcha ongmo. Ska, chraiha rao le, brao ni brain bumtom le, tape, blank cassette dei se, are hing phi ou ska. Abo ye brao no phrung tuisa nai, sinrungma, kma khe nai, kma chá nai, kma nuh nai, brekhe khe nai, mungha pho brao thing le sinrungma kroi. Nung stao ya khe, purthimbi stao nai. Ska, purthimbi le kma, taoh khe mobile phone mai ska. Taoh chung pho, staomo se, chaoh yang tong se ha. Abo chung bari khe tiknang le ma se. Khe bono pho, saoh pho kasui de khe ma tong mani, Isor ni gian sinrungma se danma jora se phe thanng nai ha. Ami taoh khe aphi la ma se mobile se la tong ska. Aphi la ni ma kroi kha taoh le, mobile la mi. Sla yang thanng na khe kma, mobile ri de khe pai ha, le. Nung samung khe tong de. Ne. Akhe no ne. Babysitter. Babysitter kaham thaoh ba bo mobile sle khe. He, ri ti khe de le. Are, khe ba khe thuthai sara, kai le club salo bai phara, khe khui sara, khe bati ba kho ye nai kho thanng ba khe. Akhe se ong bai khe, chung daru maya ni purthimbi se danai ha hingmo. Jora le spleh ya kho, arpho chung danai no. Boro chung silai na, bo khe chini warning se ong ha. Hing khe, chraiha rao thing yo, ang hingmo tong, ang. Aini sei, aini sei, baoh mai ya, ri mai ya, hingmo tong ne chraiha rao. Brao le mungha pho baoh chámai brao ni khaphang pai ya kho ska. Khe abo dei khe nung phrungsa tui ya khe, oi, bini pho baoh nai nang, baoh chári di. Mta no baoh chári di, bahanao no baoh chári di, pal no baoh chári di, hingmo phrung khe. Manoi rao le baoh cháraimo, chálai ou, hing ye brao ni gian pho pasa thanng naima. Nung se abo pari ri naima, ong nai nang, bukcha se. Mi chraiha rao to samo khe egocentric hing ye psycho bai hing ou. Ego, mane I hingmo, ang hingmo. Aro ching se, ang se being, bo souh nai ska. Khe Isor no hamyama pho brao thing mungha pho kroi bukcha se. Ska. Isor pho si ya. Khe Isor ni kau pho khe sluh thanng phuh, kau mai thanng phuh sa nai di. Isor pho pechal khe khau tong nai se brao le. Ska. Prarthana khe di, prarthana khe ya. Akhe rao hing ou ska chraiha rao. Khe Isor no prarthana khe ma nangmo. Isor no hamyag nai nangmo rao, chung phrung nai nang. Chung stao nai nang. Khe mti kautma, chraiha, chrai phuh no brao no, boithema bai, boithema ni kau no phrung di, tor thanng phuh brao abo ni knoih ye thanng yag nai hing yagmo. Ang pore pho no chung si ya. Khe, brao torsa phuh wo, brao simungma, sinungma, phola wo bukcha se, nrao kma no phrung nai, kma no nrao splung nai, kma no da nai. Khe, chraiha rao no chung phrung tui sama bari khe no. Khe bo ye chung si ha, tini yo Christian nouh singkho ong sing khe, ong nai nang sing khe. Tini yo, mma mpha bu Isor no kri nai, bsa bu Isor no kri nai khe ong ye. Tini aboro hiaoma maya plung khe ong ye. Tini mma mpha bu bsa rao no phrung ye tuisanaima, aro bsing yo tong ye. Christian nouh singkho khe snanaima, saohthaihmo ma tong thing yo se, abo se Christian nouh singkho chung ma hing ou. Khe thaiha no sakhnari nai. Keha Proverbs tong ou, mti kautma hing ye tong ou, bo Bible ni ya bo se China rao ni, Chinese rao ni je mti kautma tong ou, brao ni thing yo keha tong ou. Tau askali ba tini ni bo brouh ksung ni brouh khe mphang kainang nai. Akhe buskang ni brouh ksungha rao khe, bsa rao khe, abo mphang ni saklom no se brao kchangma khe aro tong nai. Hingmo ni bthaima le tma hing sing khe, chini bsa rao phola ni keha phrungmung hamya, tini purthimbi ni tuimung, tangmung, chámung, nungmung, je bapoto purthimbi ni simungma, jater jat. Abo bai khe nosto khe ye chini khathoimo no, brouh ni khathoimo no lore ri mai naima. Abo ni drao tongmai nai ni panda le nung mpha ong nai, Christian ongmo ma ni khaphang no brao thing yo stao ye da ye ri mai naima chung nang ou. Ska, are khe chini bsa rao le chung mairuh ya. Siya de. Mane abo Chinese ni Proverbs ni kautma wo je samo de, mphang to kai ye, abo mphang to kai khe, abo kainang thanai rao le abo saklom le ma tong ya, bsa rao se abo saklom ma tong nai. Akhe bsa rao se abo saklom wo tong ye, satung tungphraimo abo brao mkong klái ya khe abo mphang tola wo kchangma khe brao tongma mai nai. Abo dao dao khe chung Christian rao chini mma mpha rao chung Christian tongnai rao, chini bsa btui no Isor ni kauthai no chung phrung ye hoih mi sing khe abo le chung mphang tol kai ri se. Chini bsa rao brao tol lau sa thanng pho, purthimbi ni phrungmung hamyama, tongmung chámung joto pho, tini brao ni phola ni lam hing thing yo nosto ongmai ya ongma chung phrung thing yo se tong ou. Ska. Khe abo ye, tini yo, aini se Christian, ang se, aini nouhkhong se Christian nouhkhong se hing ye ang saphi tong ye, bo phrungmung kroi ong sing khe, Christian nouhkhong ongmo ni mul keha le kroi. Hing khe abo dei, chung pa baptisma la painai tong pho, ang bsai ong nai aini bihih no hamya mai ya ong tong sing khe, abo pho mul keha kma tong se. Abo ye tini chung Christian nouhkhong ongnai panda wo, Jisu no ba Isor no chini khathoi bo nouhkhong ni bkhrao khe ye, chini bkha Isor thing yaphaih ye, bihih pho yaphaih nai, bsai pho yaphaih nai. Mma-mpha ni tangmar nobu tini yo bsa rao no palao thing yo, kau bai, yak bai khe ye, snam ye tuisa naima, phrung ye tuisa naima chung khe mi ong sing khe, chini nouhsingkho bu abo hiaoma se tini yo mara khe ye mul khe nouh tong sing khe, chung nung ha Christian nouhkhong le. Abo ye chini nouhkhong Christian nouhkhong ong ye, tini bini nai ye, ang kho pha chung nouhkhong no naiphi khe, khabai sung ha khe ongphi ou. Isor no brao mai bo ye se bodei slái thanng ou. Balai ktulai khe tongnai nouhkhong rao pho, phai di, brao hingmo lama se hinglai sna, hingmai ou. Khe abo ni panda wo Christian nouhkhong chung ongmo mani, bthaima, abo ni bthaima, abo ni fruit, pho no tong, tei pho 128, 128, kuare rchamung, aro wo samo tong ou. Isor no krinai brouh ni asirbad maimo. Kchusoyang no krinai, bini lama no hingnai, abo brouh le ham kha. Nini yak ni dugu sing ma chánai sei. Nung khakchangnai, akhe hamma tongnai. Nini nouhsingkho wo nihihbu grep bthainang dei ong nai, bsa btui mai nai, hingmo ni kau se. Nini khalai kting ye bsa raobu achouh nai, mane bsa bang ye, bsa gbang maimo le abo le, mai nai batismai ong ya, asirbad se abo le. Jihudi rao le akhe no mchi ou, chungba brekhe mchi tang. Bsa bang khe, bangthaih ya le hing de, Isor asirbad ri pho lapai mai ya. Bsa ba khe da khe, ba tong phi abo chakri bokri khenai rao no pho ang mai ou. Ba phimo bu purba normal ba ou, bsa khe bu ma, mang noi rao. Akhe mi. Bsa ba, tini kaham khe ba ye ba thing problem kroi khe ba, mang noi pho la di, mak tha pho la, ma ba pho la di. Ba bo asuh chouh ba thaoh phi tongnai. Khe sai rao le la phi ma tong phi ou. 10 jona, akhe sai rao se 10 la sa phi tong ou ska. Chini Bru wo se skang le tong no, 16 jona, chung takhu chi douh kalai ou, hing sanaima rao pho. O pa bui oi, thing choung phi tong wo se. Taoh khe sai rao se sa phi tong ha ska. Taoh sai rao pho sapai ma tong ha. Bsa gbang la di hing sapai tong se pastor rao. Ska. Abo bla nouhsingkho rao thanngnai bi aro maya pho bsa rao no phrunglaimo tong, bihih bsai bu hamyag lai ye maya nang khe ma ong di. Bsa rao bu maya nang ma ong di. Abo nouhkhong thanng berai nai khe nung le abo nouhkhong le baihkhouh mchu nai ya. Ska. Hu hu tongthaoma. Nouhkhong ha wo se soba chán dei se ongphi tongnai ba ska. Khe tongthaoma se ong nai. Khe bsa pho lanai nam no. Khe taoh ni khe khe bo family planning hing ye lama ko, ko kho lai phi ska. Chári pai mai ya hing ye. Khe houhgra rao khe saphi ou khe. Brao chini brao se palo sa tui nai hing ye laphi ou. Khe, ro sasaoh samo khe bsa gbang se Isor ni asirbad ni phi ou. Chung pho abo le yachaoh latma nang nam di khe klái ou. Bsa gbang je chári mai nai rao le. Khe, tre tongpai ro, Zion hathái tong se Isor srabo ri tongnai hing ou, Isor no krinai nouhkhong sahka wo le. Khe Zion hathái tongmo le Isor se bini sorgo raijo tong ye, asirbad ri khlai tongnai se ha, Isor ni nouhkhong sahka wo le. Khe bo ye Isor ni nouhkhong hing ye chung snam tui samo le mangna thanng ya. Bsa no phrungmo mangna thanng ya. Ang bsai Isor no krimo bai ang aini khuri no hamyagmo mangna thanng ya. Aini bihsa no se ha nai phi, ha phi nai le khe. Khe bo ye, tini Christian ni nouhkhong chung onglai nai ni panda wo chung saohthailai no. Isor ni nouhkhong khe snam nai ni panda wo le, abo le chocolate chá dei ya. Ska, chocolate chá dei ya. Chocolate chá dei ya hingmo le abo le samung. Are, khe bo ba ong ya de hingmo ya. Saohthaih nai ma nang, ska. Saohthaih ma betha nang. Saohthaih nai, jrom soi nai, khalao nai, bo joto se chini thing yo nang. Abo ya khe Isor ni nouhkhong khe chung snam tui se ma le, chung main rao. Hing khe tre mo ha, Roibar wo mai che tongnaima. Do, bo sakhaoh nai ska. Roibar mai che tongnaima, na nouh brouh rao bai khe, pala khe mai, chaphuh wo prarthana khe ma, mai ni mai. So so che tong Roibar bo. Ang samo no, ang samo no, chá di. Ska, chá di. Mamo nung chá ya tong mi. Nung sbo bai kau khalai mi abo. Sbo bai kau khalai mi. Nung ni je kha tong khe le khe. Are de. Kolosa wo sa ou, ta chá di, ta nung di hing sa ou, guthe tongmo. Bo le brouh rao khe khemo ma se Kolosa chapter 2 ni aro verse 21, 22, 23 abo srai khe sakha ou. Ska. Bo ba nung brouh rao choungkhouh ye aing khe ye saoh no, bai mthui yo je Isor asirbad rimo rao no nung enjoy khe tongma se, abo se nung nijer, nung sa kha la tong slei, yagmo ma. Khe chini para ni deacon keha sa ou, Roibar wo mai chá thanngmo bai khe, mai chá thanngmo hing mai chá thi bo thanng sing phi ya khe ye. Nouhkhong pho prarthana khe lalai mi ang kho tham. Ang phuh le skang chá tong phuh le nouhkhong prarthana khe ye chálai phi mai pho. Bung pho chá tong ba ska. Roibar mai chá thanng ha. O, thanng se prarthana khe mi tong. Jang bsa rao le pala de chá ha, chá de phuh bo nai hing ya tham song ha. Khe, akhe phi ou. Khe nouhkhong, Christian nouhkhong khe nai panda wo, chung joto saohthailai na, aini chingmai. Tini ro thing thanng khe ang pho chesta khe nai kau song ha. Aini pho Christian nouhkhong khe boro wo mul pa nouh pai ye, mul sasa le tong ou, arpho mul se hamthaih ya. Wa mul no khra khe naithaoma groi nangma khe nai panda wo le, chung Isor thing chung pala khe phai, sailai ma chung khe na. Khe abo prarthana khemo bai no chini bo jora le chung kathaohma chung khe na, chung janja ni nouhkhong panda wo Isor thing yaphaih ye, Isor ni nouhkhong nai panda wo chung sailai khe hamnai hing ye ma chung prarthana khe na khusplang ye. Aini nouhkhong ni panda ang sai nai, nini nouhkhong ni panda nung sai di, abo ni khe chung khe ma khe na. Isor bo samon deing yo chung joto no sahka wo asirbad plung khe ri tong thou. Prarthana jora la na.